Sopla y silba, un libro sobre el viento, por Josefa Sherman, ilustrado por Omar Wesley. ¡Hush! Sopla el viento. Las hojas y los sombreros vuelan. ¿Dónde comienza el viento? ¿Cómo comienza el viento? El viento puede comenzar en las montañas, en los valles, en los océanos o en los bosques. El viento comienza donde el aire caliente y el aire frío se unen. Aire caliente, aire frío. Los océanos y la tierra se calientan durante el día. Por la noche se enfrían. El aire caliente se expande y el aire frío se contrae. Cuando el aire se calienta y se enfría, sube, baja y da vueltas. Así nace el viento. Los vientos globales. Los vientos globales son grandes corrientes de aire. Soplan en gran parte del mundo. Date vueltas de puntitas. ¿Sientes el aire en la cara y en los dedos? La Tierra gira todo el tiempo y los vientos globales soplan en su superficie. Unos vientos globales son los vientos alisios. Cuando los barcos tenían velas enormes, los vientos alisios los empujaban por ciertas rutas. Las corrientes de chorro son largas cintas de vientos globales fuertes. Recorren el mundo a 6 millas de altura. Abren caminos para las tormentas. Los vientos locales. Los vientos locales solo soplan distancias cortas. Los vientos locales son los que echan a volar papalotes y hojas. La brisa del mar. En la playa sentimos una brisa fresca que viene del agua en los días de verano. Por la noche, la brisa cambia de dirección. Cuando el sol se pone, el aire de la tierra se enfría más rápido que el aire del mar. El aire del mar sube al cielo y el aire de la tierra sopla al mar, a ocupar su lugar. Si caminas a lo largo de la costa, sentirás una brisa fresca que corre hacia el agua. Huracanes y tornados. Un huracán empieza como un grupo de tormentas que se juntan sobre el mar. Los huracanes azotan las islas y las costas con vientos de más de 150 millas por hora. Un tornado es una nube que gira y toca el suelo. A su paso daña árboles, casas y edificios. Sigue el viento. Toma un papalote con una cuerda larga. Busca un lugar abierto. Corre con tu papalote. Deja que lo alce el viento. Y ahí va.